Bismillahirrahmanirrahim. Al-aiqu salisu tawi hambatan kang kaping telu iku asyaitonu setan. Summa alaika nuli wajib kita ngatasi sira ya akhi dulur ingsun bimuharabati syaitani kelawan merangi setan wa qahri lan ngalahake setan. Wadhalika ta mengkono merangi lan ngalahake setan kuli khoslataini krana tingkah loro. Ihdahuma ta salah sijine tingkah iku anaustune setan iku aduun mungsuh mudilun kang nyasarake mubinun kang pertelo. Walamat ma'alan ora ono kepinginan iku maujud fi ing dalam setan limusolahatin maring gawe bagus wa ibqain lan nyelametake alaika kang tase sira bala yuqniuhu bale ora marmake ing setan illa halakuka kejaba binasa ira aslan ing dalam asline fala wajha mongko ora ana wajah iku maujud idzan ing dalam nalika iku amni maring aman min mithli hadzal adu saking padane kelah mungsuh wal ghaflati lan saking lalai anhu saking musuh wa ta'ammal ya. Di hambatan yang kedua adalah setan. Kita harus memerangi dan mengalahkan setan. Ya. Keharusan memerangi dan mengalahkan setan itu karena dua hal, dua alasan. Pertama, karena setan itu musuh yang menyesatkan, nyata-nyata menyesatkan dan tidak punya keinginan apapun. Setan itu tidak ada kehendak dalam diri setan itu untuk kebaikan kita, untuk menyelamatkan kita, itu tidak ada. Tidak mungkin setan kepingin menyelamatkanmu, itu tidak mungkin. Bahkan tidak ada apapun yang bisa membuat setan puas kecuali kalau kamu binasa. Itu cita-citanya setan yang paling puncak itu membinasakanmu, mencelakakanmu. Maka tidak ada tidak mungkin kamu bisa merasa aman dari musuh yang seperti ini, dan tidak bisa dibiarkan, ya, tidak mungkin kamu bisa melalaikan musuh yang seperti ini. Wa ta'ammalan angan-angan sira ayat ini ing ayat loro min kitabillah ta'ala sang kitab Allah ta'ala Al-Qur'an. Dauma kang ta salah siji ayat loro iku qaulu ta'ala dawe Allah ta'ala Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitana innahu lakum aduwwum mubin. Ana ta ora janjeni sapa ingsun Allah ilaikum maring sira kabeh ya bani Adam keturunane Adam. Allah ta'budu ing yen to ora nyembah, ora melayani sira kabeh setan ing setan. Inna ustune setan lakum kedue sira kabeh ku aduun musuh mubinun kang nyata. Tidakkah telah aku buat perjanjian dengan kalian wahai keturunan Adam, anak turun Adam, agar kalian tidak melayani setan, tidak menghamba kepada setan. Karena setan itu sesungguhnya adalah musuh yang nyata bagi kalian.
Wasaniyatu ta ayat kang kedua iku qaulu ta'ala dawe Allah taala innasyaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Innasyaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Sedune setan lakum kedue sira kabeh ku aduun musuh. Fattakhidhu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Setan itu musuh bagimu. Maka ya jadikan musuh, dia itu musuh. Jangan kamu jadikan teman, musuh kok dijadikan teman. Wa hadza tawiki ku aqsa tahdhiri paling adohe peringatan wa ghayatuhu lan pol-polane tahdzir. Ini adalah peringatan yang paling mentok, yang paling jauh, paling mentok. Wal khoslatu tsaniyatu tatika kaping pindho iku ana ustune setan iku majbulun den wateki ala adawatika ing atase memusuhi sira. Wa muntasibun lan den papaake abadan ing dalam selawase limuharabatika maring merangi sira. Fahuwa mongko ta setan ana al-laili ing dalem tengah wengi wa atrafan nahar lan ing dalem pira-pira pinggire rina iku yarmika balang sapa setan ing sira bisihamihi kelawan panahe setan pira-pira panahe setan wa antahal ta sira iku gofilun lalai anhu saking setan. Alasan yang kedua adalah bahwa setan itu memang diciptakan dengan watak, dengan sifat asli, ya. Diciptakan dengan sifat asli untuk memusuhimu dan ditempatkan dalam posisi memerangimu. Maka setan itu kapan saja, malam dan siang, senantiasa menyerangmu dengan panah-panahnya, sedangkan engkau lalai dari setan. Engkau tidak waspada. Fa kaifa yakunu mongko iku kepriye yakunu ana apa al-halu tingkah. Terus bagaimana itu? Summa waqa'at nulitumiba maka sertane sira apa nuktatun faedah poin nuktah iku poin faedah ukhra kang weneh. Kemudian ada satu poin lain dalam hal ini wahia utawi nuktah iku annaka sedune sira iku fi ibadatillah taala tetap ing dalam ngibadah marang Allah Ta'ala wa da'watil khalqi lan ngajak-ngajak makhluk ila babillahi subhanahu maring lawangi Allah subhanahu wa ta'ala bifi'lika kelawan laku ira wa qawlika lan ucapan ira wa hadza utawi iki iku diddusane syaitani lawane perbuatane setan, lawane penggaweane setan, wa himmatihi lan cita-citane setan, wa muradihi lan karepe setan, wa khirfatihi lan ya penggaweane setan. Fasilta mongko ana sapa sira ka annaka kaya sedune sira iku kum tajun jumeneng sira wa sadatta lan bangetake sira wastoka ing keberadaan nira ngono litughayda len maring yen to gawe muring sira asyaitana ing setan wa tukaidahu lan gawe reka daya sira hu ing setan wa tunaqidahu lan nentang sira hu ing setan.
Fahuwa mongko te setan aidon kelawan maneh iku ya suddu bangetake sapa setan wastahu ing keberadaane setan liyu adiaka maring yen to musuhi sira yuqatilaka lan merangi ya yen to musuhi sapa setan ing sira yuqatilaka lan merangi sapa setan ing sira wa yumakiraka lan ngrekodaya sapa setan ing sira gawe makar sapa setan ing sira ya hatta yufsida sehingga ngrusak sapa setan wal yadu billahi utawi nyuwun perlindungan ku billahi kelan Allah ngrusak alaika ing atase sira saknaka ing kahanan ira bal hatta yuhlikaka balik bahkan sehingga mbinasake sapa setan ka ing sira roksan sama sekali ya. Roksan sama sekali tegese ya seluruhnya binasa seluruhnya. Roksan kelawan sekabehane ngono. Nah, ada poin yang lain yaitu bahwa engkau berada dalam ibadah kepada Allah. Engkau beribadah kepada Allah. Dan engkau mengajak orang-orang untuk mendekat kepada pintu Allah dengan tindakanmu dan dengan ucapanmu. Maka ini berarti bahwa kamu melakukan kebalikan dari kelakuannya setan. Kebalikan dari cita-cita, keinginan dan pekerjaannya setan. Maka engkau menjadi seperti tegak dan menguatkan keberadaanmu untuk membuat marah setan. Membuat marah setan dan mengintriki mereka daya untuk mengalahkan setan dan menentang setan. Nah, karena itu ya kemudian setan sebaliknya juga menguatkan keberadaannya untuk memusuhimu dan memerangimu dan membuat upaya untuk menjatuhkanmu sehingga dia bisa merusak keadaanmu bahkan membinasakanmu sama sekali. Itulah yakmanu krana ora aman sapa setan min janibika ing dalem saking sanding ira ba'du ing dalem sawise iku. Ya karena kamu musuhi ya dia ya pasti akan memusuhimu. Kamu sendiri juga bersungguh-sungguh memusuhinya, dia setan makin bersungguh-sungguh untuk memusuhimu. Fa innahu mongko sedune setan iku alladzi wong yusiu kang gawe ala sapa setan wa yaksidu lan nejo sapa setan bil halaki kelawan kebinasaan ilaman maring wong layu ghayizuhu kang ora gawe muring sapa manhu ing setan wala yunaqidu lan ora nentang sapa wong hu ing setan bal yusa di fa apa qaf qaf ya bal yusadiquhu balik ngemonco ya ndadekno kanca sapa wong hu ing setan wa yuwafiquhu lan nyocoki sapa wong hu ing setan kal kufari kaya wong kafir wa ahli dhalal lan ahli kesesatan wa ahli rohbati lan ahli seneng donya fi ba'dil ahwalin dalam sebagiane pira-pira tingkah. Ya. Fakaifa qasdu mongko iku kepriye qasdu utawi sejane setan liman maring wong koma kang jumeneng sapa man limugo yazatihi maring gawe muring setan wa tajarrodalan lan ketungkul limunaqadatihi maring menentang setan.
Setan itu loh kepada orang yang tidak membuatnya marah, yang tidak menentangnya, bahkan kepada orang yang berteman, menjadikannya teman, dan orang yang cocok dengannya, dengan setan, seperti orang-orang kafir dan orang-orang yang sesat, orang-orang yang mencintai dunia, dalam sebagian keadaan mereka, itu setan itu menjadikan mereka jelek, berbuat jelek kepada mereka. Setan itu berbuat jelek juga kepada mereka, bahkan juga menginginkan kebinasaan mereka. Ini padahal ini orang-orang yang tidak memusuhi setan, tidak membuat setan marah. Itu aja setan menginginkan kebinasaannya, apalagi orang seperti kamu yang kemudian berdiri untuk menjadikan marah setan, tegak untuk membuat setan marah dan menyibukkan diri untuk menentang setan. Falahu mongko iku tetep kedue setan idan ing dalem neraka iku ma'asairin nasi sertane saweneh manusa adawatun utawi permusuhan amatun kang umum wa ma'akalan sertane sira ayyuhal mustahidu he wong kang berjuang fil ibadat ing dalem ibadah wal ilmu adawatun tai permusuhan khosotun kang khusus. Jadi setan itu kepada umumnya manusia dia punya permusuhan yang umum, permusuhan universal. Nah, khusus kepada kalian orang-orang yang berjuang untuk ibadah dan ilmu, ya dia punya permusuhan yang lebih khusus lagi. Wa inna amro kalan sedune urusan nira lahu kedue setan iku lamu himmun yakti penting. Nah, bagi setan urusan kalian itu penting. Jadi setan lebih kuat usahanya untuk mengalahkan kalian. Nah, ya wa ma'ahu khale iku sertane setan, ale kae ngatasé sira, awanun ta pira-pira pembantu. Sedangkan setan itu punya pembantu untuk mengalahkanmu. Asadua kang utawi paling abote pembantu ale kae ngatasé sira iku nafsuka awak dhewe ira wa hawakalan hawa keinginan ira hawa nafsu ira ya yang paling berat itu pembantu setan yang ada dalam dirimu. Pembantu setan yang ada dalam dirimu, yang akan membantu setan untuk menghancurkanmu. Apa? Yaitu nafsumu, dirimu sendiri dan hawa nafsumu, keinginan nafsumu. Walahu lan iku tetep kedue setan asbabun utawi pira-pira sebab. Wa madakhilu lan pira-pira nggon mlebu. Wa abwabun lan pira-pira lawang. Anta kang ta sira anha saking asbab wa madakhil wa abwab iku ghafilun lalai. Dan setan itu punya macam-macam cara asbab ya, punya macam-macam siasat, cara dan jalan masuk dan pintu-pintu untuk menyerangmu yang kamu sendiri tidak waspada terhadap semua itu. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener sapa Yahya bin Mu'adzin Ar-Razi, Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, haitsu qala sekirane ngendika sapa Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, asyaitanu farighun ta setan farighun nganggur wa anta hal ta sira iku masghulun sibuk ketungkul. Wa syaitanu ta setan ku yaraka
weruh setan ing sira wa antahal utawi sira iku la tarahu ora weruh sira ing setan wa antahal utawi sira iku tansahu nglalekake sira ing setan wa hal utawi setan kulayan saka ora nglalekake sapa setan ing sira wa min nafsika lan saking awak dhewe sira saking awak dhewe ira li syaitane kedue setan alaika ing atase ngalahake sira awanun ta pira pembantu utahe pira-pira pembantu faidan mongko dalem nalika iku labudda ora kena ora min muharabati saking merangi setan wa qahrilan ngalahake setan wa illa lan lamun ora fala ta'manu mongko ora aman apa al fasadu kerusakan wal halak lan kebinasaan. Yahya bin Mu'adz Ar-Razi berkata setan itu nganggur sedangkan kamu sibuk ngurus ini, sibuk ngurus itu, sibuk beribadah, sibuk mencari nafkah dan sebagainya. Setan itu enggak punya kerjaan, dia enggak butuh makan. Ya. Setan melihatmu, kamu tidak melihatnya. Kamu melupakan setan, tapi setan tidak melupakanmu. Kamu lupa, kamu lebih sering lupa akan permusuhanmu terhadap setan. Dengan setan tidak pernah lupa, karena keberadaan setan itu memang khusus untuk memusuhimu. Nah, dalam dirimu sendiri ada pembantu, ada hal-hal, ya, ada unsur-unsur yang menjadi pembantu setan untuk mengalahkanmu. Maka ya tidak bisa tidak harus memusuhi setan dan mengalahkannya. Kalau tidak, ya bagaimana mungkin kita bisa selamat dari kerusakan dan kebinasaan. Ono siji neh, iki kan sebetulnya iki soal main siasat, pinter-pinteran bersiasat kan antara kita dengan setan itu. Ya. Mana yang lebih pinter itu yang menang, mana yang lebih pokil, lebih canggih siasatnya itu yang lebih menang. Ya. Nah, masalahnya sekarang setan itu umure dawa, menungso iku umure cendhek. Setan generasi Nabi Adam wis do urip saiki. Oh ya ana yahene ku tambah pinter setan iku. Lah menungso iku lagi pinter sithik mati. Lagi muda pinter sithik umur swidak 70 mati. Sing keri clodo-clodo goblok-goblok ngene iki apa gak tambah abot musuh setan. Berat setan kalau kita padahal dia satu-satunya tujuan keberadaan setan itu menghancurkan kalian, menghancurkan manusia. Tidak punya dia, tidak punya urusan lain di dunia ini selain membinasakan manusia. Nah, fa'in kulta mongko lamun takon sira, fa bi ayyi syai'in mongko kelawan dindi suwiji ukharibu merangi ingsun asyaiton ing setan, wa bi ayyi syai'in lan kelawan dindi perkara agharuhu ngalahake ingsun ing setan wa adfa'uhu ya, lan nolak ingsun ing setan. Nah, lalu dengan lantas dengan apa? Saya bisa memerangi setan, mengalahkannya dan menolak serangannya. Fa'alam mongko ngerti sira anna li ahli hadis sonaati. Sedune iku tetep kedue wong kang anduweni ikilah penggawean, ahline ikilah penggawean fi hadil mas'alati dalam ikilah masalah. Thariqa ini dalan loro. Bagi mereka yang memang tidak memerangi setan dalam masalah ini, punya dua jalan.
Adu atau salah siji jalan iku ma barang kala kang ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama. Ya. Piye ngendikane? Inna tadbiras tune pernata pengelolaan atau upaya fidaf isyaiton ing dalam nolak setan iku al isti'azatu nyuwun perlindungan billahi subhanahu kelawan Allah subhanahu wa taala la ghaira ora nek liyane fa inna syaitana mengko sedune setan iku kalbun asu salatahu kang nguasaake ing asu sapa Allah subhanahu wa taala Gusti Allah subhanahu wa taala alika ing ngetase sira ya. Ada sebagian ulama mengatakan ya satu-satunya cara untuk menolak serangan setan ya mohon perlindungan Allah, tidak ada cara lain. Kenapa? Karena setan itu anjing yang oleh Allah diberikan kekuatan untuk mengalahkanmu, untuk menyerangmu. Anjing yang diberi kekuatan untuk menyerangmu. Fa in istaghaltamu kalamun ketungkul sira bi muharabati kelawan merangi setan wa mu'alajatihi lan ngalahake setan mongko ta'abta mongko payah sira kesel capek wa do'alan ilang aleka ngatasé sira apa waktu ira wa yazfarulan menang sapa setan bika kelawan sira fayak kiruka mongko nyokot apa setan ka ing sira wa yajruhuka lan melukai sapa setan ka ing sira farruju mongko ta bali larabbil kalbi maring pangerane asu liasrihu supaya yen to nginggokake sapa rabbul kalb hu ing kalb angkasa ing sira iku aula luwih utama. Setan itu adalah anjing yang diberi kekuatan untuk menyerangmu, maka kalau engkau menyibukkan diri untuk memerangi setan dan mengalahkan setan, engkau akan kecapean dan akan kehilangan waktu saja, sedangkan setan akan menang atas dirimu, menggigitmu dan melukaimu, maka kembali kepada penguasa anjing yaitu Allah Subhanahu wa taala supaya penguasa anjing ini, pemilik anjing ini membelokkan anjingnya supaya tidak menyerangmu itu lebih utama daripada kamu berjuang sendiri untuk melawannya. Ya. Wastani utaka kaping pindho iku mah barang ya orang punya anjing galak, ada orang punya anjing galak, kemudian melepaskan anjingnya ini untuk menyerangmu. Nah kalau kamu melawan anjingnya ya kamu akan kecapean sendiri, kalah. Yang lebih enak minta kepada pemiliknya supaya mengendalikan anjingnya supaya tidak menyerangmu. Ngono. Perumpamaannya seperti itu. Setan itu diperumpamakan seperti anjing yang dilepaskan oleh Allah. Nah, maka yang paling baik ya minta pemilik anjing yaitu Allah untuk mengendalikan anjing ini supaya tidak menyerangmu. Wa tadi tak kaping pindho iku barang kala kang ngendika sapa akharuna wong kang weneh. Para ulama lain mengatakan inna tariqa stune dalan iku al mujahadatu berjuang wal qiyamu lan jumeneng alaihi ing atase setan bidafi kelawan nolak ya, kelawan menangkis ya. Dafun niku menangkis. Waradilan nolak wal mukhalafati lan nulayani. Yang lain ulama lain mengatakan ya caranya ya kita harus bersungguh-sungguh
menangkis serangan setan dan menolaknya dan menyelisihinya. Jangan kita bersepakat dengan setan. Qultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali wallazi ta perkara indi mungguhe ingsun kang mungguhe ingsun menurut Imam Ghazali iku anna tariqa sedune dalan al adla kang tengah al jami'a kang ngumpulake fi amri ing dalem urusane setan iku antat jemaah yen to ngumpulake sira bena tariqa ing dalem antaraning dalan loro fatas ta'idu mongko nyuwun perlindungan sira billahi kelan Allah fatas ta'ida mongko yen to nyuwun perlindungan sira billahi kelan Allah taala maulur Allah awalan ing dalam kawitane min syarri saing aalane setan kama kowe barang amarona kang wis perintah sapa Allah ing kita wa huwa hal utawi Allah iku al kafi dat kang nyukupi syarrahu ing alane setan. Menurut Imam Ghazali jalan tengahnya adalah ya menggabungkan antara dua cara itu, antara dua jalan itu. Jadi gimana? Pertama-tama kamu mohon perlindungan kepada Allah Ta'ala dari kejelekan setan. Toh kita juga diperintahkan oleh Allah untuk mohon perlindungan kepadanya dari setan. Astagfirullah billahi minasyaitonir rajim. Dan Allah bisa menjamin keselamatan kita dari kejelekan setan. Nah, summa in ra'ainahu mongko lamun ningali kita hu ing setan iku yatagal labu menang dadi menang alaina ing atase sira alim mongko ngerti sira annahu ing sedune setan ibtilaun coba menallahi taala sayang Allah taala liyara supaya ento mirsani sapa Allah sidqa mujahadatina ing benere perjuangan kita wa kuwatina kekuatan kita fi amri ing dalem nuhoni perintah Allah Subhanahu wa taala wa yara lan mirsani sapa Allah sabrona ing kesabaran kita kama annahu ya kaya oleh sedune Allah iku sallato nguwasaake sapa Allah alena ing atase sira al-kufar ing wong kafir ma kudrati sertane kuasane Allah ala kifayati amrihi mengatase nyukupi urusane wong kafir wa syarrihim lan alane wong kafir liyakuna supaya ento ana iku lan tetep kedue kita hadun apa hadun bagian minal jihad saing jihad was sabri lan sabar wa tamhisi ya wa tamhisi lan menghindari dosa wa syahadati lan mati syahid kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa Allah taala waliya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada waliya'lamal supaya ento mirsani sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina wa yattakhidha lan ento ngalap sapa Allah minkum saing sira kabeh syuhada ing wong-wong kang mati syahid. Wa qala ta'ala ngendika subhanahu wa ta'ala am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamis sabirin am hasibtum ana ta nyono sira an tadkhulu ing yen to mlebu sira kabeh al jannata ing swarga wa lamma ya'lam lan durung mirsani sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong-wong jahadu kang padha jihad padha temenanan sapa alladzina minkum saing sira kabeh wa ya'lam lan mirsani sapa Allah as-sabirina ing wong kang padha sabar ya jadi pertama-tama kita mohon perlindungan Allah dari setan
Nah, kemudian kalau kita merasa bahwa setan itu kelihatannya mau menang ini, makin lama makin kuat, mau mengalahkan kita ini setan-setan ini. Nah, maka kemudian kita bersungguh-sungguh melawannya untuk memperlihatkan kepada Allah supaya Allah melihat bukti dari kesungguhan kita untuk melawan setan. Ya, karena itu adalah cobaan Allah. Ketika setan mulai kelihatan menang, itu berarti Allah memberikan cobaan kepada kita supaya kita memperlihatkan kesungguhan di dalam menentang dan memerangi setan. Seperti halnya Allah misalnya menjadikan orang-orang kafir menang, lebih berkuasa atas orang-orang Islam. Itu adalah cobaan Allah supaya Allah melihat siapa di antara kita ini yang sungguh-sungguh beriman, yang sabar di dalam cobaan dan berjuang membela agama. Nah, kalau mati supaya ada yang mati syahid gitu. Lah nek ora ana perjuangan ora ana sing mati syahid. Kalau ndak ada perjuangan melawan kebatilan ya ndak ada yang mati syahid. Diadakan perjuangan itu supaya ada yang mati syahid gitu loh. Wah, biyen itu tahun 70-an nek wong milenial ndak begitu merasakan, tapi baby boomers kayak aku ngene iki. Ya. Itu merasakan pada zaman Orde Baru dulu itu bagaimana terang-terangan aja bagaimana dulu itu Golkar itu semenang-menang sekali. Di bawah pemerintahan Soeharto itu Golkar itu menjadi alat Soeharto untuk melakukan kesewenang-wenangan politik. Nah waktu itu berkali pemilu 71 itu luar biasa, penindasan dengan kekerasan habis-habisan pada siapapun yang tidak mau ikut Golkar. Dari pemilu-pemilu 71, 77, 82 terus sampai jatuhnya Soeharto itu. Nah waktu itu pada tahun 70-an itu Mbah Bisri, Kiai Bisri Mustafa itu mengatakan alhamdulillah kok ada Golkar, katanya bilang. Padahal waktu itu Golkar sedang ganas-ganas yang menindas. Tapi Mbah Bisri bilang alhamdulillah kok ada Golkar ya. Lah kok alhamdulillah gimana? Lah karena ada Golkar kita jadi punya kesempatan untuk jihad fisabilillah. Kalau enggak ada lawan sama sekali kan enggak ada kesempatan jihad kita. Ngono Mbah Bisri. Ya Allah. Itu. Nah dengan setan juga begitu. Setan ini musuh. Pertama-tama kita mohon perlindungan kepada Allah dari musuh ini. Nah kalau kelihatan musuh mulai menang, nah kita tahu bahwa ini ada cobaan dari Allah ini. Supaya kita memperlihatkan kesungguhan di dalam perjuangan melawan musuh itu. Ya. Ya, Gusti Allah itu di Quran, di dalam Al-Quran juga sudah berfirman bahwa Allah menurunkan cobaan kepada kalian itu supaya kelihatan bedanya orang yang iman dengan yang tidak, dan supaya ada di antara kalian yang menjadi syuhada, jadi orang-orang yang mati syahid. Malah Gusti Allah berfirman di ayat lain, apa kalian pikir kalian bisa masuk surga kalau Allah belum melihat siapa di antara kalian yang sungguh-sungguh berjihad di jalan Allah dan sungguh-sungguh bersabar. Fakadzalika mongko kaya mengkono ngadepi penindasan orang kafir, hadza utawi iki summa inna muharabatahu nulis tuhune merangi setan wa qahrahu lan ngalahake setan.
Fima ing dalam barang qala kang ngendikake ing mas sapa ulama para ulama kita radhiyallahu anhum muga-muga ngridani sapa Allah anhum saing ulama iku fi salah sati asya ing dalam telu pira-pira perkara. Ahaduha ta salah sijine telu iku anta ta'arrafa yen to berusaha mengenali sira wa tata'allama lan mempelajari sira makayidahu ya makayidahu ing pira-pira rekodayane setan wa khiyalahu lan upayane setan falayat jasaru ya mongko nuli ora gampang sapa setan ora wani sapa setan hina idene ing dalem nalika iku aleka ing atase sira kalasi kaya maling ida aliman nalikane ngerti sapa maling anna sahibat dari ing sedune wong kang anduweni omah iku kot hasa temen-temen krasa sapa sahibud dar bi kelawan maling ya farra mongko mlayu sapa maling. Yang pertama-tama kamu pelajari, kamu kenali betul bagaimana siasat-siasat setan ini. Nah, kalau kamu tahu setan nggak akan berani-berani menyerang. Ini seperti maling. Maling itu kalau tahu bahwa yang punya rumah sudah merasa ada maling, ya malingnya lari. Ya, setan kayak maling. Wasani utai kakaping pindu iku antas takhifa yen to nganggep remeh sira. Maksudnya nganggep remeh ini tidak mau memperhatikan, Ya, nganggep remeh sira bidak watihi kelawan ajaane setan. Fala tu'alliku mongko ora ngaitake sira qalbaka ing ati sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kelawan mengkono-mengkono dakwahe ajaane setan. Wala tatabi lan ora ngetutake sira hu ing setan. Kalau setan ngajak jangan kamu perhatikan ajaannya. Abaikan saja ajaannya itu, jangan kamu perhatikan, jangan kamu kaitkan hatimu dengan ajaan setan itu dan jangan mengikuti ya, ajakan setan. Fa innahu mongko sedune setan bimanzilatil kalbi kelawan kedudukane asu an-nabihi kang jegok ya, kang menyalak. Setan seperti anjing yang menyalak-nyalak. In akbal talamun madhep sira alaihi ngatasé asu ya ulia mongko den ulang sapa bika sira. Jadi dia anjing itu kalau menyala-nyala dan kamu tanggapi ya dia ulia itu. Ngulang itu artinya kalau dia lalu mendekat menjilat-jilat kamu dan berusaha supaya menjadi peliharaanmu anjing itu. Ya, berusaha membuat menjadi peliharaanmu. Walat jalan dereng. Apa basa Indonesiane lajja ya? Getol, walat jalan getol apa
getol. Getol itu banget senenge asu iki. Anjing itu kalau menyala-nyala dan kemudian kamu tanggapi, apalagi kamu kasih tulang, ya, dia akan terus mengejarmu dan menjilat-jilat dan apa namanya bermain-main di sekitarmu, berusaha menjadi peliharaanmu. Dan getol sekali dia di dalam berusaha menjadi peliharaanmu itu, anjing. Tapi wa in arad talan lamun mengo sira anhu sange asu sakata mengko meneng apa asu. Kalau kamu biarkan ya dia akan diam, anjing itu akan diam. Wastalisu ta kaping 3 iku an tudima yen to nglanggengake sira zikrullah subhanahu ing zikir marang Allah subhanahu wa taala bilisan kelawan lisan ira qalbika lan ati ira. Yang ketiga, engkau melanggengkan terus-menerus berzikir mengingat Allah dengan lidah, dengan lisan dan hati. Falaqad qala mengko teman-teman wis ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane inna dzikrallahi ta'ala setune zikir marang Allah taala fi jambi syaitani ing dalam sandinge setan iku kal akilati kaya penyakit menular fi jambi ibni Adam ing dalam sandinge anak Adam. Zikrullah itu bagi setan itu seperti penyakit menular bagi manusia. Takut, artinya apa? Takut. Kaya iki ana corona ora wani metu kabeh, saking wedine. Takut kepada penyakit menular, tidak mau mendekat. Ya. Sehingga banyak yang kemudian dikuasai oleh ketakutan itu menjadi paranoid. Berlebihan takutnya. Sampai-sampai ada orang meninggal karena corona itu mau dikubur di lingkungan tempat tinggalnya aja nggak boleh. Padahal kalau sudah mati ya nggak bisa nulari lagi. Nggak boleh dikubur di situ. Saking takutnya, setan itu juga begitu terhadap zikrullah itu. Kalau ada zikrullah, setan itu ketakutan seperti kita takut kepada penyakit menular. Fa in qulta mongko lamun takon sira, fa kaifa ta'lamu. Mongko kepriye pirsa panjenengan makai dawuh ing pinten-pinten rekodayane setan, tipu dayane setan. Wa kaifa lan niku pripun atoriku utawi dalan ila ma'rifati dalika maring ngenali mengkono-mengkono tipu dayane setan. Bagaimana panjenengan Imam Ghazali mengetahui tipu daya setan dan bagaimana caranya supaya kami bisa mengenali tipu daya setan itu. Fa'lam mongko ngerti sira annalahu stune ku tetep kedue setan wasawisu utawi pira-pira reridu godaan hiya kang utawi wasawis iku bimanzilati sihami kelawan kedudukane anak panah allati yarmiha kang balangake sapa setan ha ing siham. Ketahuilah bahwa setan itu menembakkan was-was, godaan-godaan kepada kita seperti menembakkan anak panah.
Wadzalika ta mengkono-mengkono serangane setan iku innama yatabayyanu. Aing pestine pertela apa zalik laka kedue sira bima'rifatil khawatiri kelawan ngenali pira-pira krentek. Pira-pira khawatir, krentek. Sesuatu yang bergerak di dalam kesadaran kita. Khawatir itu. Wa aksamu hautai pira-pira perangane khawatir, jenis-jenisnya khawatir, ya. Yang pertama-tama ya, kita harus mengenali khawatir. Supaya serangan setan itu menjadi jelas bagi kita, ya, pertama-tama kita harus mengenali apa hal-hal yang bergerak di dalam kesadaran kita, itu khawatir itu. Wa aksamiha, dan mengenali jenis-jenisnya khawatir. Mengenali jenis-jenisnya khawatir. Itu pertama. Wasani taika kaping pindho iku annalahu. Sedune iku tetep kedue setan khialan. Pira-pira rekodaya. Hiya kang utahe khial iku bimanzilati syabakati kelawan kedudukane pira-pira jaring. Nah gitu, jadi pertama godaan setan itu ya, godaan setan itu macam-macam. Pertama godaan setan itu godaan yang seperti dia menembakkan anak panah kepada kita. Menyerang seperti menembakkan anak panah. Ya. Nah untuk menghadapi itu kita harus bisa mengenali hal-hal yang muncul, yang terbit di dalam kesadaran kita dan jenis-jenisnya. Khawatir ini. Nah, pertama. Yang kedua, setan itu menggoda kita melakukan daya upaya seperti memasang jaring. Ya. Dia membuat daya upaya untuk menyerang kita itu seperti memasang jaring, jebakan. Ya. Jadi wastani ta kaping pindho iku annalahu stune iku tetep kedue setan khialan pira-pira rekodaya hiya kang utahe khial iku manjilati syabakati kelawan kedudukane pira-pira jaring allati tansibuha kang nganggonake kang mapanake sapa setan ha ing jaring. Setan itu membuat jebakan untuk kita. Wa dzalika ta mengkono-mengkono jaring iku ya tabayanu. Pertelo apa dalik laka kedue sira bima'rifatil makaidi kelawan ngenali pira-pira tipu daya wa ausafiha lan pira-pira sifate makaid ya. Wa majariha lan pira-pira nggon mlakune makaid ya. Nah untuk mengetahui jebakan-jebakan setan ini supaya menjadi jelas untukmu, kamu harus mengenali tipu daya setan, sifat-sifat dari tipu daya itu, dan bagaimana tipu daya itu dijalankan. Ya. Nah, ini di sini diperlihatkan nanti oleh Imam Ghazali bahwa sebetulnya bisa dikalahkan setan itu asal kita waspada terus. Asal kita waspada dan tahu caranya, setan itu bisa dikalahkan. Bahkan bisa diakali setan itu. Dulu itu kalau kita hafal jebakannya setan, kalau kita hafal kelakuannya setan. Suatu kali itu pernah Mbah Bisri, kayak Bisri Mustafa itu nyuruh santri ngeliwat, suruh ngeliwat nyambel terongan, ngeliwat nyambel terong. Setelah mateng terus makan bareng, ning nampan ngene kok, makan bareng santri nampan itu. Mbah Bisri itu kelihatan lahap sekali makannya itu, dan habis banyak sampai kekenyangan. Sudah selesai makan minum, kata Mbah Bisri, tahu rasa setan ini, tak tipu setan katanya.
Tak bodohi setan, aku tipu setan ini. Aku makan banyak begini, ini kan nuruti godaan dia ini. Karena sambelnya gojos ini. Aku nuruti godaan setan tuh makan banyak, digoda makan banyak, ya tak turuti. Karena aku ngerti, setan itu kan maksudnya supaya aku makan banyak, kalau makan banyak terus ngantuk, terus tidur, terus enggak ngibadah. Padahal aku ini sedang banyak ide. Habis ini aku mau nulis, enggak bisa tidur, aku pasti mau nulis. Sampai pagi nulis terus, nulis kitab. Biar kecelek setannya, kita bilang. Habis setannya kecelek, tahu rasa. Dikira bisa menjebak. Setan menjebak, dituruti. Karena apa? Karena Mbak Bisri tahu setan ini menggoda supaya kita makan. Lalu kalau sudah makan kekenyangan, itu biasanya terus tidur. Kalau tidur, ya enggak ngibadah wong tidur. Itu maunya setan. Mbak Bisri hafal itu. Makanya dituruti makannya karena Mbak Bisri tahu bahwa Mbak Bisri tidak mungkin bisa tidur karena sedang banyak pikiran. Banyak ide untuk menulis. Nah, ngakali setan. Ana meneh sing carane ngakali setan mangan nyambel pedes. Nyambel pedes. Terus mangan ora maca bismillah. Wong ngerti mangan. Ora maca bismillah. Telap. Bariku ngombe tapi maca bismillah. Ngombe maca bismillah. Ngono gini ya soalnya nek orang maca bismillah kan setane melok mangan. Dene mau bar mangan melok mangan sambel pedes bariku aku ngombe maca bismillah ben ora iso melok ngombe dhek. Wah apokmu kapan? Setane ben kepedesen. Ya ini kalau kita hafal, kita paham dengan siasat-siasatnya setan, ya itu kita bisa mengatasi jebakan setan. Walaqad dzakara lan yekti teman-teman wis nutur sapa ulama kita radhiyallahu anhum abwaban ing pira-pira bab fil khawatirin dalam khawatir dalam pira-pira krentek hal-hal yang timbul di dalam kesadaran kita. Waqad sannafna lan teman-teman wis ngarang sapa ingsun Imam Ghazali kitaban ing kitab samainahu kang jenengi sapa ingsun Imam Ghazali ing kitab dijenengi Tablisu Iblis. Talbisu Iblis. Talbis itu artinya membuat rancu. Sehingga menjadi tidak jelas apakah itu baik atau buruk, benar atau salah itu tidak jelas karena talbis. Talbis itu membuat rancu antara yang baik dan yang buruk, yang benar dan salah itu rancu. Nah itu kelakuannya iblis itu sebagian besar membuat rancu itu. Sehingga kita tidak bisa memilih tindakan yang tegas karena rancu, gara-gara dibuat rancu oleh iblis. Ya, Imam Ghazali sudah menulis kitab lain yang diberi judul Talbisu Iblis. Nah, wa kitabuna utai kitab ingsun hadza ya iki Minhajul Abidin iku layah tamilu ora amot tidak mampu memuat apa hadza al iksara ing ngakehake. Di dalam kitab ini tidak mungkin saya uraikan banyak-banyak mengenai hal ini. Nanti terlalu panjang. Lakinna tetapi sedune ingsun Imam Ghazali ku nadzkuru nutur sapa ingsun laka kedue sira insyaallah taala lamun ngersakake sapa Allah taala min kulli wahidin saking saben-saben siji minha saking kuwatir aslan ing asale ing pokoke. Hal pokok, hal yang pokok. Tapi dalam kitab ini walaupun tidak
saya uraikan secara panjang lebar, saya akan menyebutkan insya Allah masing-masing dari khawatir, ya, dari jenis-jenis khawatir, ya, secara pokok, hal-hal yang pokok dari khawatir itu. Kafian hale nyukupi idak tasomta nalikane cekelan gundelan sira bihi kelawan asal. Kalau hal pokok yang saya terangkan dalam kitab ini tentang jenis-jenis khawatir itu kamu pegang teguh, kamu perhatikan, itu cukup bagi kamu untuk menghadapi setan. Fa amma asul khawatiri mongko anapun utawi asale khawatir, asale boro-boro krentek. Fa alam mongko ngerti sira Allah taala sedune Gusti Allah taala iku wakala dadekake wakil, tegese menunjuk petugas. Dadekake wakil biqal bibni Adam kelawan atine anak Adam malakan ing sawiji malaikat yad'uhu kang ngajak sapa malaikat hu ing anak Adam ilal khairi paring kebagusan yuqalu lahu kang den arani lahu maring malaikat al-mulhimu ya al-mulhimu apa sapa malaikat mulhim. Wali dakwati lan maring ajakane malaikat den arani ilham. Nah, Gusti Allah itu menunjuk petugas ditempatkan di hati setiap anak Adam seorang malaikat yang ditugasi untuk mengajak berbuat kebaikan. Mengajak kepada kebaikan. Malaikat ini disebut malaikat mulhim, dan ajakan-ajakan dari malaikat mulhim ini, ajakan kepada kebaikan dari malaikat mulhim ini disebut ilham. Ya. Wasallata lan nguasaake fi muqabalatihi ing dalam tandingane malaikat mulhim. Ya. Wasallata lan nguasaake sapa Allah fi muqabalatihi ing dalam tandingane malaikat mulhim setanan ing sawijining setan yad'u kang ngajak sapa setan al abda ing kawula ila syari maring keelekan yuqalu lahu kang din arani lahu maring setan wasawisu ing waswasun setan waswas wali dakwat hilan maring ajaane setan waswasatun den arani waswasah ya. Nah, sebagai tandingan terhadap malaikat mulhim ini, Allah memberi kuasa kepada satu setan yang mengajak kepada kejelekan yang disebut setan waswas. Dan ajakannya disebut waswasah. Fal mulhimu mongko utawi malaikat mulhim iku la yad'uhu ora ngajak sapa malaikat mulhim hu ing kawula illa ilal khairi kejaba maring kebagusan. Wal waswasu lan hale utawi waswas setan waswas iku la yad'uhu ora ngajak sapa setan waswasu ing kawula illa syarri kejaba maring keelekan. Fi qauli aktsari ulama'ina miturut pendapatnya sebagian besar ulama kita. Malaikat mulhim itu hanya mengajak kepada kebaikan saja, sedangkan setan waswas ini hanya mengajak kepada kejelekan saja. Waqat hukia lan teman-teman wis den riwayatake an syekhina rahimahullah saking guru ingsun rahimahullah inna syaitana sedune setan iku rubbama yad'u terkadang ngajak sapa setan ilal khairi maring kebagusan wa qasadahu lan nejo sapa setan ing kebagusan fidzalika ing dalam mengkono-mengkono ajaan asyarra ing keelekan. Kadang-kadang setan itu mengajak kepada kebaikan tapi maksudnya diarahkan kepada kejelekan. Contohnya bian
yad'uhu kelawan yento ngajak sapa setan hu ing kawula ilal mafduli maring perkara sing kurang utama liyam na'ahu supaya yento nyegah sapa setan hu ing kawula anil fadili saking perkara kang luweh utama. Al fadil itu yang lebih utama, yang mafdul itu sing kurang utama. Misalnya apa? Nah, misalnya kudu siang-siang apa jenenge umpamane piye ya umpamane. Ya awan-awan siang-siang setan ini mendorong pejabat pemerintah untuk misalnya ziarah kubur. Siang-siang suruh ziarah kubur. Kelihatannya bagus ziarah kubur. Padahal kalau dia ziarah kubur, dia ini siang-siang pada jam kerja. Ziarah kubur pada saat jam kerja. Itu sama dengan korupsi waktu. Seolah-olah bagus. Wah, ini kamu menghadapi tugas yang sulit, ini sebaiknya ziarah kubur untuk wasilah kepada wali. Seolah-olah bagus, mendorong kepada kebagusan, meninggalkan apa yang lebih baik, yaitu bekerja untuk melaksanakan tugasnya. Jadi orang itu sesuai dengan keadaannya masing-masing ini beda-beda beda-beda prioritas amalnya itu lain-lain. Kalau seperti kalian ini santri-santri ini muta'alim, santri-santri ini muta'alim, pelajar, maka prioritas amalnya ya belajar. Belajar itu lebih utama daripada yang lain-lain. Daripada tirakat misalnya. Itu lebih penting belajar. Ya. Makanya kalau kamu kira-kira selain puasa Ramadan ya tentu saja. Kalau puasa sunat tuh membuatmu ngelentere sehingga enggak bisa konsentrasi ngaji, ya enggak usah puasa. Lebih penting belajar daripada ibadah. Ya, wiridan juga enggak usah banyak-banyak, santri ae kok. Wiridan akeh-akeh lha opo? Sinau. Prioritas amalnya itu belajar. Nah, ada orang alim, orang yang memang dia dikaruniai ilmu yang banyak, khususnya ilmu syariat. Ini ya yang paling utama prioritas amalnya adalah mengajar, karena dia alim. Amal yang paling utama mengajar. Selain mengajar ya enggak usah banyak-banyak. Misalnya mencari harta supaya bisa bersedekah banyak-banyak, enggak usah. Ya mengajar saja, alim. Prioritas amalnya itu mengajar sebagai seorang alim. Ada orang yang ya ngilmune ora sepiro, ya ilmunya tidak banyak sehingga tidak bisa mengajar. Mau belajar wis kadung ketuan. Arep ngaji meneh wis kadung ketuan. Dilalai bandane cukup. Hartanya cukup sehingga tidak perlu bekerja terlalu keras sehari-hari. Maka amal yang paling utama apa? Ya ibadah. Amal yang paling utama untuk orang macam itu adalah ibadah. Ada orang yang memang bekerjanya itu keadaannya itu dia harus bekerja secara harian untuk bisa mendapatkan biaya hidup yang cukup untuk dirinya dan keluarganya.
Ya, bangsane bakul panganan. Ya kan, bakul bakso, bakul cilok, bakul makanan-makanan itu dia harus bekerja setiap hari. Dan hasil kerjanya hari itu dimakan hari itu habis. Kalau besok dia tidak kerja ya tidak makan hari itu. Kalau hari itu dia tidak kerja dia tidak makan. Makanya ini yang paling harus dipikirkan oleh semua orang, ya, termasuk kita, tetangga-tetangga kita ini orang-orang macam begini nih yang kerjanya harian pada saat wabah begini nih. Kalau dia tidak kerja dia tidak dapat biaya untuk menopang hidup dirinya dan keluarga. Nah orang macam itu yang paling utama ya kerja. Ini yang namanya muhtarif ini, orang yang pekerjaannya cuma harian. Cara Jawa niku rezekine tek plung. Tek plung, kerja dapat dimakan habis. Besok kerja lagi dapat dimakan habis. Amal yang paling utama ya kerja. Muhtarif orang yang bakul cilok kok sedina kawit esuk ngantek sore wiridan ning masjid ae ya ora bener. Ya ndak bener. Utawa malah melu ngaji. Melu ngaji lah ora sido bakulan. Ya ora bener. Ya. Sing paling enak yang ngaji sambil dodolan niku enak. Ngaji sambil dodolan. Itu tarif. Ada lagi pejabat-pejabat atau pegawai pemerintahan, wali, pegawai pemerintahan. Amal yang paling utama buat dia ya kerja mengurusi tugasnya. Kerja untuk mengurusi tugasnya. Ya. Jadi bangsanya lurah, camat, bupati misalnya. Iya paling utama itu kalau jam kerja yang ngantor itu yang paling utama. Jangan ditinggal yang lain-lain, ditinggal pengajian. Ini enggak benar. Mbak Bisri itu dulu pernah diundang untuk memberi pengajian di kantor Pemda atau mana. Pengajiannya pagi jam kerja. Mbak Bisri enggak mau aku kalau pengajian. Kalau penataran aku mau. Mbak Bisri. Sebab kalau penataran itu masih bagian dari lingkup tugas kantor. Tapi kalau pengajian enggak mau. Ya, itu harus jelas. Soalnya kalau enggak gitu repot nanti. Ada orang punya hajat nyari lurah, Pak Lurah ada, oh enggak ada, kemana? Manakipan, waduh, boleh Manakipan. Lurah enggak ada, padahal hajat mendesak, lurah enggak ada, nyari camat, Pak Camat kemana? Enggak ada, kemana? Pengajian, repot. Camat enggak ada, nyari bupati, bupati ada, enggak ada, kemana? Ziarah kubur, wah lebar. Aku tahu biyen ditelepon karo wakil gubernur Jawa Timur. Telepon sok malam Jumat melu aku gelem tah. Nang ndi? Nang Mojokerto. Acara apa? Manakipan jare la ilaha illallah. Kowe iki wakil gubernur tah mudin aku. Ini harus jelas. Kadang-kadang setan menggoda begitu, menggoda kita untuk seolah-olah melakukan kebaikan supaya kita meninggalkan amal yang sebetulnya lebih baik, ya lebih prioritas. Ya, wono santri tirakat, karepe tirakat terus melaku ziarah wali melaku, gak bener. Ngaji ning pondok biyen niku Mbah Bisri cerita tahu ono pernah ada santri mampir ke sini
tanya sama Bisri, dua orang mampir ke sini, nemui Mbak Bisri tanya, kalian dari mana? Kami santri Tegalrejo Mbah, santrinya Mbah Kudori. Lah terus ini mau kemana? Mau ke di Batu Ampar, ziarah ke Batu Ampar. Naik apa? Jalan kaki dari Tegalrejo. Lo zaman modern ini sih jalan kaki, bis pirang-pirang melaku. Lah ini Tegalrejo libur apa enggak ngajinya? Enggak libur, ngajinya enggak libur. Loh, enggak libur kok malah kamu tinggal gimana? Harus pulang sana sih. Balik ke pondok ngaji aja, enggak usah ke Batu Ampar. Ya. Oh, kami sudah pamit ke Mbah Kudori diizinkan. Itu kan karena Mbah Kudori sungkan aja mau ngelarang nggak enak. balik. Naam. Itu. Naam. Au yad'uhu utawa ngajak sapa setan hu ing kawula ilal khairi maring kebagusan liajurrahu supaya narik sapa setan nyeret sapa setan hu ing kawula ila dzambin azimin maring dosa kang gedhe layafi kang ora nyumbuti ora sumbut ora nyumbuti apa dosa khairahu ing kebagusane kawula ya bidzalika kelawan mengkono-mengkono dosa la bidzalika syarri kelawan mengkono-mengkono keelekan minal ujbi bayangane saking ujub au ghairihi utawa liyane ujub mendorong berbuat baik tapi untuk menjebak supaya jatuh kepada kejelekan yang besar. Misalnya kejelekannya ujub sehingga kebaikan itu menjadi muspra, menjadi muspro. Sudah capek melakukan kebaikan tapi hilang karena ujub, karena riya, misalnya hal macam itu. Fahadani mongko tawi iki lalure kudaiyani ngajak karone. Fahadani mongko ikilah loro yaiku malaikat mulhim lan setan waswas iku daiyani dadi tukang ngajak karone. Kok imani kang jumeneng karone ala qalbi ing atase atine kawula yadwanihi kang ngajak karone malaikat mulhim lan setan waswas ing kawula. Wa huwa halu ta kawula iku yasma'u krungu krungu sapa kawula la wa huwa utahe kawula iku yasmau krungu apa qalbuhu atine kawula yahissu ngrasakake sapa kawula bidzalika kelan mengkono-mengkono ajaan. Dan orang itu merasakan ajaan itu dalam hatinya, mendengarkan dengan telinga hatinya. Ngono iku alama ing atase barang ruwiya kang den riwayatake apa mafil akhbari ing
ing dalam pira-pira hadis annahu alaihi salam sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Iza wulida nalikane den lahirake libni Adam kedue anak Adam sapa mauludun anak Korona mongko gandengake sapa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kelawan maulud malakan ing sawijining malaikat wa korona lan gandengake sapa setan bi kelawan anak bi kelawan maulud setanan ing sawijining malaikat ing sawijining setan ya. Setiap kali ada anak dilahirkan Allah memasangkannya dengan seorang malaikat dan setan memasangkannya dengan seorang setan. Jadi ada yang menemani, ada satu malaikat, satu setan yang nempel pada setiap orang. Fasyaitonu mengkotai setan itu jasimun manggon ala uzuni qalbi ibni Adama ing atase kupinge atine anak Adam al aisari kang kiwa wal malaku tak hale utahe malaikat iku jasibun manggon ala uduni qalbi ing atase kupinge atine anak Adam al aimani kang tengen fahuma mongko te karone setan lan malaikat kuyat wanihi ngajak sapa karone setan lan malaikat ing anak Adam ya. Malaikat itu malaikat mulhim tadi yang disebut malaikat mulhim itu tinggal di telinga hati sebelah kanan, setan waswas itu tinggal di telinga hati sebelah kiri. Dan keduanya saling masing-masing mengajak terus-menerus membuat ajakan kepada manusia. Malaikat mulhim mengajak kebaikan, setan waswas mengajak kejelekan. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li syaitani iku tetep kedhe setan lammatun utawi manggon bibni Adam kelan anak Adam walil malaki lan iku tetep kedue malaikat lammatun utawi manggon yakni nazlatun ya. Menempatkan diri bidakwati kelawan ngajak. Lammatun niku tembung lammatun, lafat lammatun iku min qaulihim saking pengucape wong Arab lamma bil makani wa alamma bihi. Lamma bil makan iku tegese manggon bil makani kelan panggonan. Wa alamma manggon bihi kelawan makan. Idza nazala nalikane manggon sapa wong bihi kelawan panggonan. Menempatkan diri. Ya, summa rakkaba nuli nyusun sapa Allah taala fi binyatil insani ing dalem sosoke menungso. Ing dalem keberadaan manusia, ing dalem apa? Beleger. Ing dalam belegere menungso, bangunan tubuh, bangunan diri manusia, Gusti Allah nyusun tabiatan ing watek mailatan kang condong ila syahwati maring pira-pira kepinginan. Wa nailil ladzati lan mengkoleh pira-pira kelezatan. Kaifa kanat kepriwe ana apa kelezatan min husnin bayane saking bagus au qabkhin utawa elek. Gusti Allah itu di dalam keberadaan kita manusia dalam
bangunan diri kita ini, Gusti Allah menanamkan watak condong kepada keinginan-keinginan, condong kepada keenaan, apapun bentuk keenaan itu. Baik itu keenaan yang baik maupun keenaan yang jelek. Asal enak kita kepengin. Itu kita cenderung kepengin, manusia begitu. Fadzalika mongko utahe mengkono tabiah mengkono watek yang condong kepada keinginan dan keenaan iku hawa nafsi sing diarani hawa nafsu as-sarifatu kang as-sarifatu kang apa ngarahake ilal afati maring pira-pira panca baya. Fahazi mongko utawi iki iku salah satu duatin telu pira-pira pengajak malaikat mulhim, setan waswas dan hawa nafsu. Watak untuk cenderung kepada keinginan-keinginan dan kelezatan-kelezatan ini adalah hawa nafsu. Pokoknya enak ya kepengin, tidak peduli apakah itu baik atau jelek. Itu hawa nafsu yang mengajak kepada keenaan itu. Nah, maka ada 3 yang mengajak manusia itu setiap orang. Ada malaikat mulhim yang selalu mengajak kebaikan, ada setan waswas yang mengajak kepada kejelekan, ada hawa nafsunya sendiri yang merupakan bagian dari watak alami manusia yang mengajak kepada yang enak-enak, pokoknya enak ya pengen, itu hawa nafsu. 3 pengajak dalam diri setiap orang ini, setiap manusia. Ya. Nah, summa alam nuli ngerti sira ba'da hadzal muqaddimatis ing dalam sause ikilah pendahuluan anal khawatira ing sedune pira-pira khawatir, pira-pira krentek hal-hal yang timbul dalam kesadaran, ya khawatir ku asaru tahaddusen pira-pira labete hiya utawi khawatir ku asarun pira-pira labet tahdusu kang timbul apa asar fi qalbil abdi ing dalam atine kawula. Asar itu impuls. Apa bahasa Indonesiane labet itu? Bahasa Inggrisnya impuls. Dorongan. Bahasa Indonesiane sing mendekati itu dorongan, impuls itu dorongan. Yang muncul di dalam hati seseorang tab'athu kang bangkitake apa asar hu ing kawula alal af'ali ngatasi pira-pira laku ya. Wa turu kilan pira-pira ninggal. Dorongan yang kemudian membuat orang itu berkehendak untuk melakukan atau untuk tidak melakukan. Dorongan yang kemudian membuat orang ya, membuat keputusan untuk melakukan atau tidak melakukan. Itu asar. Wa tad'uhu lan ngajak apa asarhu ing kawula ilaiha maring af'al utawa turuk. Wa sumiyat lan den arani apa asar diarani khawatiru.
khawatira ing khawatir dinarani apa asar khawatira ing khawatir litira biha krana ya krana apa krana kemiripane ya kemiripane khawatir tegese litirabi iku oleh den dadekake contoh oleh den dadekake perumpamaan min khotaratir rihi saking molak-malike angin wa nahwiha lan padane angin ya wa hudutsya lan krana muncule asar jami'an sakabehane fi qalbil abdi ing dalem atine kawula bil haqiqati la titik wa nahwiha titik kono sik. Jadi dorongan-dorongan itu asar itu adalah apa? Khawatir itu adalah dorongan-dorongan yang muncul di dalam hati seseorang yang kemudian mendorongnya untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu. Dinamai khawatir karena seperti angin yang datang dan pergi. Khotor itu datang dan pergi seperti angin. Nah, wahudusuha utawi timbule khawatir jami'an sekabehane fi qalbil abdi ing dalem atine kawula bil haqiqati lan hakikate ku minallahi subhanahu wa taala saking Allah subhanahu wa taala. Munculnya dorongan-dorongan itu khawatir itu pada hakikatnya dari Allah. Lakinna balik tetapi nestune khawatir iku arbaatu aksamin ana papat pira-pira bagian minha iku setengah saking aksam mautai barang yahdusuhu ya yuhdisuhu kang nimbulake hu ing ma sapa Allah taala fil qalbi ing dalam ati ibtidaan ing dalam kawitane. Jadi pada awal namanya dorongan itu khawatir ada 4 macam. Semuanya sebetulnya pada hakikatnya dari Allah. Tapi dia bisa dibagi menjadi 4 macam. Yang pertama adalah dorongan yang memang ditimbulkan oleh Allah sendiri sejak mulanya. Bukan dari yang lain tapi Allah sendiri yang meletakkan dorongan itu pada mulanya. Fa yuqalu lahu mongko den arani lahu maring dorongan apa al khotiru khotir fakot mongko bloko. Ini yang dia sebut khotir. Khotir itu dorongan yang memang dimunculkan oleh Allah sejak awalnya. Wa qismun utawi sak bagian kang weneh yuhdituhu nimbulake hu ing apa khotir yudisu nimbulake sapa Allahu ing khotir ya muwafaqon hale nyocoki li tabil insani maring wateke menungso. Khotir yang oleh Allah ditimbulkan bersesuaian dengan watak manusia. Fayuqalu mongko den arani lahu maring khotir den arani apa hawan nafsi hawa nafsu. Ini khotir yang bersesuaian dengan watak alami manusia. Wa yunsabu lan den nisbatake apa khotir ilaiha maring hawa nafsu. Wa qismun
lan sak bagian yuhdisu nimbulake sapa Allahu ing khatir akibat dakwatil mulhimi ing dalem sakwuse pengajake malaikat mulhim. Khatir yang muncul sesudah adanya ajakan dari malaikat mulhim. Fa'in sabu mongko den nisbatake apa khatir ilahi maring malaikat mulhim wa yuqalu lahu al ilhamu lan den arani lahu maring khatir apa al ilhamu ilham. Ya, yang ketiga itu khatir yang oleh Allah ditimbulkan, dimunculkan sesudah ada ajakan dari malaikat mulhim. Maka dinisbatkan kepada malaikat mulhim dan disebut ilham. Wa qismun lan sak bagian atau sak werna yuhdithu nimbulake sapa Allahu ing khatir akibat dakwati syaitan ing dalam sakwuse pengajake setan. Fayun sabu mongko dinisbatake apa khatir ilahi maring setan fayuqalu mongko den aran lahu maring khatir al waswasatu apa waswasah. Watun sabulan den nisbatake apa waswasah ilahi maring setan. Bi anna kelawan sebab setuhune waswasah iku khawatiru pira-pira krentek minas syaitani saking setan. Nah, yang sebagian lagi jenis yang lain itu khatir yang krentek ya, dorongan yang ditimbul yang oleh Allah dijadikan muncul sesudah ada ajakan dari setan dan dinisbatkan kepada setan disebut sebagai waswasah. Nah, ya, dinisbatkan kepada setan karena memang itu adalah dorongan yang muncul dari setan. Wa innama hiya lan aing pestine utawi waswasah fil haqiqati ing dalam hakikate ku haditsatun muncul timbul inda dakwati ing dalam nalikane pengajake setan. Waswasah itu hakikatnya memang timbul akibat dari ajakan setan. Bahwa mengko setan kasababi kaya sebab kaya dadi sebab fidzalika ing dalam kono-kono timbule waswasah. Ya. Walakin nau balik sedune khatir iku yun sabuden nisbatake ilahi maring setan. Tapi ya ini soal penisbatan saja. Karena kita tahu bahwa segala sesuatu itu terjadi atas kehendak dan kuasa Allah. Termasuk timbulnya dorongan-dorongan itu juga sebetulnya sudah dikatakan di depan pada hakikatnya Allah sendiri yang memunculkan. Tapi waswasa ini dorongan dari setan ini dinisbatkan kepada setan karena seolah-olah disebabkan oleh setan. Ya. Naam. Fahadhi mongko tawiki ku arba'atu aksamin papat pira-pira bagian minal khawatiri saking khawatir. Ini adalah empat macam dari khawatir, dari dorongan-dorongan yang muncul di dalam hati orang. Naam summa alam wallahu alam.